Mae'r Gymraeg yn perthyn i ni gyd. Mae gan y Ganolfan Dysgu Cymraeg Genedlaethol gynnig dysgu Cymraeg Cenedlaethol ar gyfer y gweithlu addysg yng Nghymru. Mae'r cynnig wedi ei seilio ar y fframwaith cymwyseddau iaith ar gyfer ymarferwyr addysg. Mae'r fframwaith hwn yn cyd-fynd â'r CEFR, sef y fframwaith cyfeirio cyffredin Ewrop ar gyfer ieithoedd, ac yn cynnig amrywiaeth o lefelau dysgu. Mae un cyrsiau ar gyfer y gweithlu addysg wedi datblygu'n benodol ar gyfer staff sy'n gweithio mewn ysgolion, ac mae'r cyrsiau hyn ar gael am ddim i'r gweithlu addysg. Mae gennym ni ystod eang o gyrsiau ar gael, gan gynnig mathau gwahanol o gyrsiau sy'n amrywio o ran hyd ac sy'n hyblyg i'ch anghenion chi. O Cymraeg bob dydd, sef dull ysgol gyfan tuag at ddefnyddio Cymraeg sylfaenol bob dydd ac ym mhob rhan o'r ysgol, i gyrsiau sy'n canolbwyntio ar ymadroddion penodol, megis ein cwrs cynorthwywyr addysgu dysgu sylfaen. Gellir dysgu'r cyrsiau hyn mewn blociau, naill ai yn lleol neu mewn lleoliadau preswyl. Ac mae gennym ni hefyd gyrsiau hunan astudio ar gael gyda chymorth tiwtor. Rydym hefyd yn cynnig cyfleoedd dysgu sabothol. Pa bynnag daith dysgu Cymraeg y dywyswch, rydym ni yma i'ch cefnogi chi.